Lia Nem Sian Cing. Hi na, ka min neu pen S Cing Nu maw. In ka khankhiatna pen Sagaing Taing Dayitha, Kalaymyo Munlai khua pan a khangkhia hi. Ka unau pen unau sagih bek pha maw. Unau sagih bek pha in a kei a u pen hi. S Cing Nu ka cihna a hang pen kei phuah zong hi lo in a ka pa'n a deih mate. S cih pen ka beh min uh a laknopna Sote maw. Tua mana ka pa'n piak hi mana S Cing Nu a ci hi. Kawlgam pan kong paikhiat ma in mel, sangsia sem in a, tua kawm in a, organization, ei Zomi sungah organization tuamtuam ah kihel kha thei ing maw, kihel kha. Tua ta a nih veina. Kong paina. Pasal nei ding cih bel hi sam kei na maw. Sang kah ding a hong pai hi ing maw, Laisiangtho sang kah nuam ngiat a hong pai kik hi ing. He, hi mah na zak uh man mah e. Sangsia hi mah ing, ka sepna pen Pidawta tan 10 sang ahi. Ka uk ngiat suak ve maw, ka pa zong sangsia khat ahih ciangin a uk ngiat. Tua khit ciang sangsia pen nuamsa ngiat maw. Siang gen leng, lungsim suakta le lungsim siangtho naupangte tawh kikhawl kha in tua mahmah nuamsa ing. Tua khit tak ciang Kawlte na kutu le ya wan le wa ci na, lak kizawng lo, lak kihau lo, sap lo in a. Tua teng tawh na tampi ka et khop ciang na zong ka ukna zong ahi banah nuamsa mahmah hi ing. Ai, tawng ki. A tu chok in ci leng, chet guk ong la ning in maw. Khatna ah education system ah haksa maw. Tua sungah bang teng, chet pi in a, chet li bang ong la suk bang hi leng. Khatna ah, laisim ding ong uksak uh maw. En ei lakah hi leh sia siamahte ong piak teng bek kisim e. Tua khit ciangah advice lah i kipia thei taktak sam lo, ong pia thei taktak sam lo, ei kah lai mahmah a zong. In hih teng ka tun tak ciangin ah laisim ding ong uksak, lai zong ong sim nuamsak tua khat. Nihna ah, by heart system. Pawlkhatte na, US ah, by heart system om kei khawng ci thei na. A hiang taktak ah ci leng a om lo hi lo. A tawm ahi bek hi maw. In ei gam ah pen themcik, a lun a cun a, over deuh a na zang kha uh tua hang hi nihna. Tua hi ciang a thumna ah pen, critical thinking maw. Kawlpau in ci leng wiphan tongtatna, hih theih nading. Tua hi ciang inventor lungsim maw. Tua pen tawmsa ing. Tua khit ciang a lina bang hiam ci leh, language barrier ci ding hi a, i pau mate. Mangkam mahmah, tua teng education system panin ah tua li, a tom penpen ah tua li gen nuam ing in. A nihna bang hiam ci leh culture, culture tawh kisai. Hih lamah pen, siang gen leng ana uh om vet lo e, a deih kei ua le ko deih kei ong hi ziau lele. Tua hi ciang, ong ana vet lo uh. Ciang a nihna ah bang gen nuam lai ka hiam cih leh gentehna bang ei bang, i lawm nih le thum bang tuk khawm kei in ah. I lawmnu bek va pia nuam sam lo in ah, a gei a teng zong va ban piak e. A hiang amau a pen tua hi lo, ei ong theih leh ei bang pia i gei a te awlmawh dek lo. In i culture bel haksa maw. In amau a deih kei uh le zong deih kei ung ci ziau le, ken nong deih lo ci ziau le lai ziau tua bel, i tuntung a bel kikhan pin mahmah. Tua ciang a thumna bang hiam cih leh financial, sum maw, sangsap zong midang a scholarship i ngah pah kei leh bel haksa mahmah mawk, kei bang financial ding a buai kaih ciang a, US lian bang a, company zong khat vei, company zong kuan maw. Tua khit ciang min nuamsa mahmah ding khawng sa thei ding e, ai hang Subway thu khawng sem cih dan maw. Donut sai khawng a sem, sushi khawng sem cih dan e. In hih lamah nasepte pen ei Kawlgam ah i sep tawh kibang ngiat lo e. In, bang kibang lo hiam cih leh nai 10 ahih leh nai 10 a bit a sem cih dan, sep cih tak a a sem uh ahih tak ciang na tua mahmah zong ei a ding a hamsa maw. Tua khit ciang a lina bang hiam cih leh transportation maw. Paina mun khempeuh en Kawlgam ah, cycle i zat dan a hih lamah motor kizang ahih ciang a in, A diakdiak sai motor bang nei lo ka hih cianga khe tawh sang pai kha maw. Tua ka hih tak cianga, minute 45 khe tawh. Minute 45, minute 45 ta ka pai ciang, baihsak keng maw. Sangsia khawng le Kawlgam ka om lai nak Pasian thupha tawh khat vei zong khe tawh pai ngei kha lo in a. Tua hih ciang hih teng kong tun ciang haksa sa mahmah ing. Tua khit ciang a ngana ah bang Pasian in bang sinsak hiam cih leh US sang kong kah pen haksat mahmah kawmkal ah humble heart maw, kiniamkhiatna lungsim le a cihtakna lungsim hong sinsak sang. I kiniamkhiat theih kei leh, US pen haksa maw. Amau omdan tek le hi a kisapian vive le i human rights zong kinei tek ahih cianga cin amau i level khat tek tawh kipai tak cianga ei bel i kiniamkhiat mahmah kul. Tua khit ciang ei pen, a sang kah a pai bek i tak cianga bek tham lo cihtakna zong hong sinsak. A gukna a bang gen nuam ka hiam cih leh thuak zawh hatna bel kisam mahmah sa ing. Ko a diakdiak international students te nga maw. Thuak zawh hatna bel a kisap dan bel A pan Z dong kisam hi mai e. Tua teng, tu chok in guk ci ni mah, tua kisam le ka haksatna phulkhak teng tua teng hi. Hampha e. A hamphat lam a theih loh khak ding bang dah huai sa ing. Khatna ah, nu le pa inn lum lo lum sung pan sang kah khai man ina mi mai et den kul lo maw, tua ina. Tua mahmah a kah khak uh zong hampha. A nihna ah, US kumpi ina amau mite dan mah a mate, mi hi benefits ngah ding a kilawm teng ngah kha den uh ahih man ina hampha maw. In ko bang hileh, ko ka cih ciang hih international students te bang hileh nasep khuan bang ngah lo cih dan a kipan a dam tampi tak, amau tawh kibang ngiat lo ahih tak ciang ina, tua ahih man ina hih a hamphatna ngah te uh thei heng la, tua khit ciang a zatkhiat ding uh maw. Tua pen patau, dahpih mahmah ing, patau mahmah ing, a zatkhiat khak ding uh maw. Tua ahih man ina pilna a hahkat ngiat ding uh, hih teng a om a, bangmah nei lopi, ei bang, haksa pipi a hong kipusuak ina, amau level ka tun nading uh pen haksa maw. Tua ahih man ina hih teng a omsa ten pilna mah thupi sak hen la, hanciam tak ina, a maban uh manawt ngiat le uh deihsak ing. Tua khit ciang a ngah uh hamphatna pen a zatkhiat ding uh dah ing maw, tua ka lungsim ah om den maw. A masa pen ina kisam ka sak pen, dina ka gen dan mah in, Lai Siangtho nangawn in zong mate, pilna mah thupi sak un cih man ina, mi tawh level, a pilna pen, pilna i deih leh, Lai Siangtho in zong ci maw, a manpha suang, suang manpha zon banga zon ding ci, hahkat taka i zon ding kisam maw. Pilna i neih a hileh lubong a lem a, lulu nei nai me baw. Mite lakah mi dana om thei pan ding hi hang. Tua ahih man ina pilna cih pen a mawk a kingah lo a, hanciam le khitui naptui tampi tak tawh i kipatkhiat le i kisinkhiat kul ngiat inteh. Tua mahmah thupi sa ing maw. Zomi tawh kisai pen, MZCYF a kici Munlai Zomi Christian Youth Fellowship pawlpi giat kipawlkhopna gentehna AG, EBC, REC cih dan, kipawlkhopna pawlpi giat ah, secretary sem ngei ing. Tua khit ciang ina, ZWA a maw, Zomi Women Association Kalay bulphuh a om, Zomi numei kipawlna bel, president sem ngei ing. Thapiak nopna hi le pen nei mah ing. A diakdiak ina ka thapiak nop ina bang hiam cih leh, numei i hih lam, i manphat lam i theih ding thupi sa ing maw, tha pia nuam ing. Khat veivei tak ciang ina i ngeina le i ngeina te na hong huamcip luat ciang ina, khat veivei ciang ina numei i hih lam zong manpha kisa lo thei hi hang. In gentehna banga numei bang hi le, a muhna khawng a gen uh ciang no numei lel tak kam tam paikhia ci a kipan pate numei, numei in gun galkan lo i pauna khawng a kipan, numei khat le singkhuah khat cih dan khawng a kipan. Tua teng ka gen nopna in i culture hon khat ina i numeite lungsim siasak ina. A hiang ina hih tengah tha a diak ina kong piak nop ina bang hiam cih leh i manphat lam tuni ina a thak ina kitheisak nuam hi hang. Numeite pen bang hang ina manpha, bang hang ina manpha ci ina, ong thapia nuam ka hiam cih leh inn sung a dingin ah eite pen a secretary te hi hang. Maw, tua khit ciangin ah company dan a ngaihsun bang hi leng a manager te hi hang. Tua khit ciangin ah naipi tawh bang ette hi leng i muh khol loh mate, a sungah na a sem mahmah second tawh kibang hi hang. Tua khit tak ciangin ah set a dingah en leuleu hi leng, a kimu tham vet lo hua a kawm khat a om ahi spring tawh kibang hi hang. Tua khit tak ciangin ah zawh lah a nei lo numeite hi hang ei. In bang gen nuam ka hiam cih leh gentehna in ah Samson thahat mahmah hi in ah ama thusim a pholh zo a dang kuamah om lo hi a, hiang numei tuni in ah numeite in ah thu pholh zo hi hang. Tua ahih manin ah zawh lah a nei lo numeite i hih lam kitheisak nuam hang. Bek tham lo in ah numeite i suan pen Jesu Khrist hi. Tua ahih manin ah tuni in ah numei na hih lam kithanemsak in la, tha khauh in, na manphat lam kitel in la kiphasak ken, ci-in gen nuam ing. Topa hong kem in, Topa hong cing in, lauhuaina huihpi in hong nawh, hong pi den a, Topa hong kem in, Topa hong bel in, ka nunna nang tung kong pia, hong zang in aw, na minthanna. Lungdam e. Khui lian pen, khui thum hi ngel in ning, a khatna ah, Enhuai Innkuan. A nihna ah, Kawlgam bup siamsinte a bawl mate, Pu Pa Banza. A thumna ah, Gupna Ni a bei ma cih maw. Tua khui teng thum ah kihel ing. Na kihel thei ing. Kihel ngei mah ing ei, Pasian thupha tawh maw. 2012 ahih kei leh 13 hi ngel in cin, siate, Kalay University ka kah lai hi in ah, sia siamahte in, a nupi niate in ci in ah, kipawlna thak khat hong phuan in ah tua sungah na kidem ngei in, tua tengah zong a kitheih tham ka hih loh hang a khatna na ngah ngei ing maw. Tua hi inteh. Oh my God, Zolia bel. Zomi sungah bel kidem thei in, kidem thei, kidem kha thei ning in a hiang international level bel ngaihsut, ka ngaihsut mahmah kul lai inteh, ka ut tam. He, sawm mah ing, Pasian in thukimpih ahih leh sawm mah ing. Ka nau tawh mah, ka nau Kim tawh sawm ung. Ka sang uh pen May kha dong kah ding in ah, June kha sung i Kawlgam ah mah, i gam ah ciah kik nuam pak ing in ah, tintan, numei tawh kisai tintan ahi zongin ah pia nuam ing. Tua khit tak ciangin ah July kha hong ciah kik ding in ah hiah, US ah, Kawl lai le Zo lai tintan, a siam mahmah dingin tintan pia nuam ing mah. Gen thei mah ning ei. Zolai cih pen Zomi hi mawk in Zolai theih lo pen, auh pian in cin mate. Tua khat ka lungsim ah om in. Tua khit tak ciangin ah, Kawl lai leuleu ciangin ah, i ei gam a dingin ah common language ahih ciangin ah, tua khit ciang hih tengah om mahmah le zong, a Kawl lai le a Kawl ham pau thei le zong, a ei mi le minam dang gentehna bang Kachin, Kaya, Kayin te sungah zong mate, maitai taka om thei ding uh cih lunggulhna nei ing mah. Bek tham lo gentehna bang, ni khat le hun khat ni tak ciang i Kawlgam hong ciah kik tak ciang, nasep golpi bang sem nuam hi leh Kawlpau a siam kei vua le zong hi thei tuan lo ding ahih teh kisam sa mahmah ing. Tua ahih ciangin ah, ka hih nopna bulpi in tua hang hi. Oh my God. Personal tungah motive mah, personal in a let khan le lah. A let khan dadan ni mai lo ngiam ah. Ai, Walmart pan hi lo dia. Zo ana ka duh pen. Gatam le vaimim. Khum kelkel khuk ke. Khum didik. Ding ina, ai, thuk seuhseuh ding. Ngapik cia tawh meh ding. Meh kha kang le, meh kha le ngapi kang ding in a tua tua meh ding. Oh, ka pai nopna gam pen Korea. Tua khit ciang Japan. Tua khit ciang Australia. Tua tengteng. Khantawn a ka kikholhpih ding bel Pasian thu sungah nuam a sa ngeungeu mah deih ing. In, numeite bel hih theihna ciang khat bel nei mah hang, a hiang i pasalte zah in a, i muhna le i lungsim tangzai lo zaw deuh ahih ciangin a mate themthem. Tua ahih manin a ka aku theih ding pasal mah deih ing. Pasian tawh kinai ding mah, piangthak ding, tua khit ciang ka aku theih. Kei sang a sang zaw, a tun a sang zaw, a pilna a sang zaw hi lemlem ding tua deih ing. In, hi thei le bel pastor deih ing. Kei pastor zi ut ka hih ciang. Ka ut, ka nuntak hun sung tawntung Pasian na ka hih theih tua pa sem nuam maw, taphet talan pan, ei career ahi lo, taphet talan pan Pasian thu sung mah a kibawl nuam ka hih ciang tua hang hi. Tua hi kei le gentehna businessman khawng tawh kingah bang hi leng, ci se. Tua kingah bang hi leng, amau nasep ka seppih kul ding, gentehna sushi khat i zi bang hi leng sushi ka sep den kul ding, ka seppih den kul ding. Tua hi ciang a, kei leitung nate tawh buai nuam lo. Pasian na mah tawh buai nuam zaw ing, i nuntak hun kithei lo ahih ciang a mah. A piang thei ding lian, Pasian in hong piansak lian ding hi leh, ama kiang tung nuam hi. Leitung bel, US zong leitung, Kawlgam zong leitung, a bek a leitung hi ciang ama kiangah nuam tak a om nuam hi. Ka thunget piang lian ding hi leh. Kithat ding bel Pasian nong phal lo e. Thungetna a piang vah ding ci ahih ciang a. Lau ngaih pen. Ka hoi khatte hausa mahmah bang a, ka va dong phot dia cih dan. Nei, hi mai lo ding kei a. Zong hi thei, zong hi lo thei. Thu mah nget kul ve, Pasian in lem a sak penpen kei a dingin a. Hoih a sak penpen khat hong na bawlsak ding ahih ciangin a, thu bel lim nget mahmah kul ding ahi ve. Zetna in an zawhna. Ken bel, kei deihna bel Zomi mah ngai zaw ing, U Sum Mung dan le Zomi mah ngai zaw ing. Ahi hang, en na ngai zaw, en na teel zaw tang, na teel zaw tantan in amau hong deih kei le bel kitat nai lo ding ahi ve. Zotangte tungah muti hi. Gen nop bel Pasian mah i bulphuh tangtang ding tua thupi sa ing mah. Tua khit tak ciangin a i minam gamdang tungin a, i minam khahsuah cih dan a i om loh ding, i identity i letkip ding tua thupi sa ing. Tua khit tak ciang thumna ah, hih US le Australia cih khawng gamdang a tungte pen inn a om mate, i gam a om, i nu le pa, i sanggam u le naute in hong muang mahmah, Pasian zah khat a hong muang uh ahih tak ciangin a, i vei ding zong kisam sa ing mah, tua teng kisam phadiak sa ing, tua ahih manin a, i kipuahphat kul a om le zong i kipuahphat theih kimciat ding hong deihsak ing. Tang bang na dam hiam, lungin gelin ka zal bangin man den ni. Ka heina singdang gam pan Zogam maw ken hong zun ni. Zogam kil bang khan gual tung tuan thei nang, han lungciam den ni. Neihsa pilna siamna hangna khempeuh Zogam nang